martang yang mahita. Dame ni dibata na sumurung siyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Horas amanginang ruas ni hagabi sutoyo, Oma obas na patulu halihon hita patupa parmingguon di bagas tabi marborsir mayala panahit manang virus corona sa toktong dope mengganggu hita sa luhut na tarlumubi hita nadong di luat Jakartaon jala hirasudedo huria nuain tarlumubi huria hagabi patupa parmingguan online songonon laho mangurupi manang pasauton himbauan manang soso-soso ni pamaretata asa ganup huri bagadup ruas manang masyarakat stay at home jala patupa parpunguan di bagasna manang parmingguan di bagas nabi. Hamuna manami na nami na hinaholongan ni Kristus Jesus tabuka mabibilta ima siyan Yohanes manang Yohanes Evangelium Yohanes sebidu 12 ayat 12 saat rodi 10 sia ujahaw matu hita ganup songonon ma tarsurat disi di bogonti Jesus huta Jerusalem dungi torang ni arinai di begi halak na torop naroto pestai naneng Roma Jesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida ma akka mare-mare lau manomonomu ibana hut di jauh-jauhon. Hosianna pinasupasu manaro marhiti goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapot Jesus ma haludesada ima dihuduli. Hobartu na tarsurat una koma biar borusion ida ma rajam donaro marsihudul di anak ni halode alaydang diatu siya kasisian na hiyani dungpe marsangap Jesus asa dingot na sida naung marhahonaan tuibana do hape na tarsurati rodi pabahenan na sida tuibana laos di hatid dakon na torop akka namadongan ibana do pabuwa naung jinunay sila sarus siyan tanoman laho manungguli bana siyan namate jala ala nong dibigyan na toropi barita ni tadda na binahenay ubahen na dito muna sida ibana jadi dido akaparise ma sama nasida didahamudo na somarniula na binahemu ay liya portibiodo payutiut ibana ido sahatna. Hurian ni Kristus na hinaholongan, topik dihita di bagasan minggon, idama, narodo rajami, sambutlah rajamu datang. Palmarum, mare-mare, ido guarni mingguta sadarion. Ima minggu parpudi adorang so tataringoti parningotan, hamamate ni Tuhata Jesus dohot minggu parpudi adorang so minggu Paskah di guari minggu Palmarum ala memang hasomalan di hati hai minggu Palma ala neng manungguli hita di lasin roha laho manomunomu na sangap na monang ima Tuhan Yesus nong monang manaluhon hamatean. Nong monang manaluhon hamatean jala ido musuh na belga di jolma. Siyan na robi satu sonari nang tudiki-tiki na nengro. Oddo musuh no bulu dihita ima hamatean. Hamatean mate. Mabigi hatamate pe na mabiyar hita.
At sugari disukut tu hita manginang. Molo une di roham. Manang molo di pangidu roham. Adigam mahomate. Ra gudang do halak. Dang margogo mangalusi suku-suku nasi songoni. Adigad do mate. HP iko mate do hita. Nasa jolma iko mate. Isi no sama biar Tuhan mate yan. Alai ala Jesus nong perjolo meluas yan hamate yan. Ido ubah na tao tomo-tomo, ido ubah na tataringoti, ido ubah na tapestahon, parningotan, ari hamamatena, di hari Jumat na nengro. Molo didok nakin, manomu-nomu raja nong monang, ima raja nong meneluhon hamatean, ima Jesus, ay Jesus dang mabiar tu hamatean. Di boto Jesus do, naing masa manang neng di paujung nguluna, di Jerusalem, di Golgota. Proses via dolorosa, masama, naing masama di nguluna. Jala di Jerusalem ma, masay. Di boto ibana do, di sima naing paujungon na, nguluna. Alay na nga dong biar ibana. Dang mabiar ibana mandapoton Jerusalem, gariada, di parade do, jala di pasikop do pangaradion na, lau madalani manang mamasuki huta Jerusalem, so natang surat di turpuk taon. Nungay boto ibana. Neng mate, jala di taluhon ibana hamatiani. Di boto ibana do, monang ibana maralohon hamatiani. Nong di boto ibana do, maluwa ibana siyan hamatiani. Urian ni Kristus na henaholongan, idul lapatan ni Minggu Palmarum di Itala Kristen. Manomu-nomu, Jesus, songon anak ni dibata, jala anak ni dibata, jala raja ibana. Manomu-nomu, Jesus, nong monang manaluhon hamatiani. Manomu-nomu, raja na sangapi, nong monang manaluhon hamatian. Jala ido naneng tabo tomu-tomu. Dang manomu-nomu songon panomu-nomu ni halak Yahudi. Raja nong monang siar parporangan, Mesias naneng paluhon nasida, ale justru di halak Kristen noain, Palmarum, ima manomu-nomu, raja naung makamunakon hamatean, ima Tuhan Yesus. Urian ni Kristus na hinaholongan, marhiti turpuk di Minggu Palmarumon, ima barita siyan si Johannes, di bidu 12, 12, 1, 10 siya, manaringoti harorone Jesus, hati haitu Jerusalem, belgado rohani natorop, naing manomu-nomu ibana, ala diboto nasida, na luar biasa do Tuhan Yesus. Boy di pamalum nasida, na marsahit. Boy di leon Jesus, mangan 5,000 halak bawa. Boy di leon Jesus, narik kok di ngulu ni Jol mahati-hai. Jala di pangulu namate ima si Lazarus. Dianggap nasida do, Tuhan Yesus songon Mesias naneng paluahon halak Yahudi, halak Israel hati-hai. Songon nong dihasomalhon nasida, marhiti barita tradisional, oral tradisi, tu akka halak Israel, neng Roma Mesias. Aledang diboto ibana, dang Mesias, songon na dirohanai, Tuhan Yesus, naro tu Jerusalem. Ahado naneng diigil tuhita di Minggu Palmarum sedarion. Na perjulu pay baru haporsyom. Pay baru mahaporsyom. Urian ni Kristus,
Molo tahatai taringo tu hapor siahon, ihu matusi dua hatanai. Ima pakirimon dohot holong ni roha. Hobar tu hatani Apostel Paulus di sada Korin 10 tolu do nahot. Hapor siahon pakirimon dohot holong ni roha. Ale holong ni roha ido no balga. Molo didok pai baru hapor siommu namar lapatad de paringgan hapor siommu. Padinggan ng pakirimom. Paninggan ng holong ni roham. Natulu hal nakin hapor siaon pakirimon dohot holong ni roha ikon tapadinggan ikon tay pai baru do gaunuk tiki. Unang mapuas hita tuna somal-somali. Unang maholan puas hita manang puas hita hola madokon terpujilah Tuhan. Hosianna. Alaro Jesus tu Jerusalem jala bui panguluhon na mate bui mangalihom mangan 5,000 halak lubi bui pamalupon na marsahit dibigi na sida neng rotu Jerusalem jala diboto na sida neng roi bana maddohoti pesta Paskah di Jerusalem gawi parsidoho manasida manggorahon majojohon hosianna pinasupasuma naro marhidi-hidi guar ni Tuhani Raja Israel. Hata nasomal do hata hosianna dinasida. Madok pinasupasu manaro marhidi-hidi guar ni Tuhani Raja Israel. Hapi hamu nama nami na nami molo sinulikitan hata hosianna asing do. Sian nasomal na didok na sidai. Hata hosianna namar lapatad dui palua hamisonari. Give salvation now. Berilah keselamatan sekarang. Godang do halak makirim di haporsionna. Holan majalo pasu-pasu siap di bata. Godang do halak makirim manang mangidohon tu di bata pasu-pasu mahami. Hape lupa ibana majalo gogo manang haluaon. Songon tangiang na niajarhon Tuhan Yesus. Tuaka na porsea palua mahami sian pangago. Pasu-pasu pardagingon rekodo. Alemolo nunga tapay baru haporsiaon. Pakirimon dot holong ni rohata. Tarpangiduhita malaw mamikiri. Pasu-pasu partobdion. Palua mahami sian pangago. Tadi konna. Haporsiaon na somal-somal. Ikon aktif do haporsioni. Jala patuduhom ma naung tapay baru haporsiotay. Jala unang magabi lomos hita. Ditikiro masa panahit na si songonon. Gabi sotarida behita na porsia. Gabi maul beda honotton. Dia du halak na porsia. Dia du halak na so porsia. Ala jujut jolma lupa pay baruhon haporsion na nang pakirimon na dot holong di rohana. Tabering manamasan wain. Hamu naman namin na nami. Mula dong postingan nasahat tu hita melalui manang SMS, manang Facebook pe. Molo so takas do pita boto hasitungan na unang mapitur ta sa gihoni tu halak na asing. Si bata gabi mabiyar do jolma madjaha na ta sa gihoni. Hape hita sa diri pe dang taboto hasitungan na. Geriada tahe naing mamarhiti
nama sanuaingon. Molonunga tapai baru hapur sota pakirimon dot holong di rohatang. Aka barita-barita nadinggan mak. Nata share. Nata sagihon tu halak nasi. Nabui mabencol mamekel. Nabui mabencol malas rohana. Optimis khususnya menghadapi COVID-19 on. Asa mago arsak. Asa bui hita margugo. Lau menghadapi manang manal puhon sahit namasan maimon. Napaduahon hamo naman namin anami unang mabiar. Nung ngaro rajata. Mabiar manang takut alanya ha. Buasa mabiar. Godang do halak mabiar ala memang galei bana. Ay halak na mabiar do, halak na galedo na mabiar. Jala halak na so gudang mangatusi do na mabiar. Molo halak na gugu ibana. Na marbisuk ibana. Na memiliki pangatusion na takas tarlumubi mahaporsyon na. Adong pos ni roha. Dang mabiar ibana. Tarlumubi di bagasan obason marhitit topik minggu tasadaryon ida ma narodo rajam nung ngaro rajata Jesus tu hatay nung nga adong ibana di Portibion Immanuel dongatta do debata abi si habiarata da panggonggome do raja da naman sejahterahkan do akaraja manang panggonggomi unang mabiar. Tutu hatani panururang Zakaria dui. Di Zakaria sia namadok. Ida ma narodo rajam. Dia Tuhan yang Immanuel. Diduk Yesus yang tuhita unak ko mabiar. Apalagi di masa nuain virus corona. Ikon optimis do hita manginang. Ikon margugo do hita. Jala ikon tausaha do meningkatkan kekebalan tubuh, imunitas ta. Ay halak na mabiar menurut do imunitas na. Ay halak na mabiar moru do gogo na adong di ibana. Kekebalan tubuh na menurut do. Molo halak mabiar lam gudang mapanahit rotu hitubana. Di baheni unang mabiar. Gariada ikon tapasahat matutuhatta. Asa marpos niroha hita tu di bata. Hola di bata do nabuita pangasahon. Unang mabiar. Apalagi mabiar hu. Tutu Pasudido halak mabiar ate. Wala batu pedongata. Ina. Pitur dilululu dalan tu dia maneng lari bana rupaning. Jala songona hudokoni berhasil do si coronaon manigai akan ang dinggan nasay laonon. Memang luar biasa do si coronaon. Ala ingok ma. Dang talu keluar biasaan itu hatta martibakon si corona. Dibaheni unang mabiar. Halak na mabiar galedo ibana. Alay halak na marpos niroha tu di bata. Dapotan gugu may bana. Taruli gugu may bana siya tu hatta pandikan basay. Napatuluhon na nang didok di bagasan turpuk sa darion ima paserep roham. Dang dipakai Tuhan Yesus hoda. Lambang kekuatan. Lambang kegagahan, manang simbol kegagahan. Alay dipakai bana do halode. Dihuduli bana halode. Lau manopot Jerusalem. Halode di halak Israel
ima simbol hasarepon ni roha. Jala binatang na ululuja do, naradiluja do ibana. Dang pola ulu mangalo. Dakya majua. Simbol hasarepon ni roha. Manang songod dia pe dituhuk ibana godang bubani. Radido ibana manuhuki. Ro Jesus tu Jerusalem marhiti haludi. Simbol ketaatan. Simbol hauduhon. Kelembutan. No violence. Tidak ada kekerasan. Paholang madirim. Siya na mabahin kekerasan. Tuhalak na asing. Paserep roham. Halak na serep marrohado. Dilehon. De bata gugu tu ibana. Molo di bagasan haserepon ni roha ita. Tarpatu pahita do. Hadameyon. Jala di dok Matius 5 sia. Martua masih baik dame. Ai idon nasida do di bata. Atau paserep maruham. Paturuhon. Naung di paibaruho haporsyomu. Paturuhon. Dang mabiyar ho. Mangadupi ragam na masa di perdalanan ning uluta saling mangulu kita. Jala paserep maruham mangadupi na masaon. Jala na parpudi na nang didok di bagasan turpukta sadarion hot maho di habur jomi. Patu pamanadingkan tu halak nasing. Tanyak kon halak nang peso ditanyak koko. Masih tanya nga mahita. Asa marhiti. Dapotan gugu mahita. Alanunga tapatuduhon. Holong na masya holongan. Atong ima berita palmarum. Dihita di bagasan minggu. Marsangak beribata. Di pasu-pasu di bata mahita. Amin martanyang mahita. Ali Tuhan di bata manami, molati madipasa trohanami, alanunga ditaring itu hotu hami hatam na badiyay di minggu palmarum, dinahupatu pahami ibadah par minggu ni bagas namibi. Ali Tuhan di bata, pasu-pasu jala lopok mahatam, asa marhiti hatam margugu hami, ay holan marhiti hatam do nabui paposon hami, asa marpos ni roha hami holan tuho, tarlumubi di na mangadupi akaragam na masa di ngulu nami. Tarlumubi matuhan di panahit na masa di portibyon nang di luat namyon COVID-19. Mabiar si tutudo hami. Gali hami. Di bahay ni Tuhan. Mangulu mahami di hatam asa holak kami siyan roha mabiar. Alamar haposan tuho hami. Di bahay ni parguguy mahami. Laho pay baron ha porsyon pakirimon dot holong ni rohanami. Tadda nong pinaluam hami Tuhan. Tadda nong roho rap dot hami. Jalahodo di batana Immanuel. Namadongani hami manoktong galuptiki manang didiapi hami maringanan. Ali Tuhan. Tangihon mahami di namangidu tanyang namyon. Asa palua mahami Tuhan siyan ragam ni panahit. Tarlumubi COVID-19 na pabiar-biar hon ngulu nami. Nung adong manang napiga, nung marujung ngulu hinorohon ni panahiti. Ale papos maruhanami Tuhan. Margugo mahami mangadupi. Asabuy hami Tuhan manalpuhon manang mangadupi akaragam ni pasahiton. Jala marhay pason mahami ala ni holong ni roham. Pargugoy aka keluarga na mangadupi keluarga nasida naung teridentifikasi hona COVID-19 pargugui nang aka pasien korban COVID-19 ni Tuhan di proses penyembuhan asabuy na sida margugu makirim holan tuho asabuy na sida manalpuhon parsahitoni di bagasan haipason dang adong nasotar patupaho
pasu-pasu masudi aka para medis para dokter nang panggonggomi manang pamarenta nami. Asa marbisuk na sida Tuhan patupahoni. Asa bui mangurupi aka korban, mangurupi keluarga. Lau paneakon pikiran na sida Tuhan. Jala upasa tayo masalu naka pasien na hona COVID-19 ni Tuhan. Pasu-pasu nang huriam. Asa margugu huriam. Makubasi huriam di keterbatasanon. Jala marbisuk aka pangulan ni huriam. Do ruasmu lau pa marhasyakon partikian nama saon. Asalam jonok tuho. Pasu-pasu nang sudi keluarga. Pribadi lepas pribadi. Asa margugu na sida Tuhan mamake partikiani. Laho marsaur dohot ho. Di bagasan pardalanan ni uluna sida. Holan marhaposan tuho. Atau ngasiruham. Pasikop akan narikot di ngulunami Tuhan. Tarlumubi di dampak na masa nuaingon. Dampak ekonomi na manigay perekonomian ni ganup rumah tangga. Ganup aka kepala keluarga. Ali Tuhan patuduhon huasom. Ay ragam do huboto hami. Dalam muneng pasahaton lasniroha di hami. Patupa mayamang. Jala urubi mahami mamikiri nama son. Asiroham. Jalo mahami. Jala sisa malusa nami di bagasan Kristus Yesus. Amen.